Selamat sore. Hari ini Frans datang di akuarium Warsa. Baru pertama kali bersama keluarga. Jalan-jalan menikmati indahnya kota Biak. Akhirnya ujung pekan tiba, saatnya jalan-jalan bersama. Pergi jauh keluar kota, lewati desa-desa. Pikiran segar, hati jadi Air terjunnya tidak jauh dari pinggir jalan. akhir pekan, lihat ke kiri dan ke kanan. Biak Supiori. Pohon dan burung-burung semua Ini apa? oke. Butet. Butet, jangan nanti sama. Alhamdulillah. Yang penting senang di hari Minggu. Oh, kalau gitu kita nyanyi aja. Siap. Asik-asik. Saatnya kita pulang. Pikiran segar, hati jadi riang. Duhai aslinya. Pergi jauh keluar kota, lewati desa-desa. Pikiran segar, hati jadi riang. Duhai aslinya. Jalan-jalan di akhir pekan, lihat ke kiri dan ke kanan. Pohon-pohon dan burung-burung semua menyambut dia. Pergi jauh keluar kota, lewati desa-desa. Frans, bagus tidak? Ya? Boleh, tapi nanti kau dingin kan tidak? Dingin itu. Dingin sekali, Pak. Ayo lo, Ayo, dikasih tangan buat tuh. Rey. Mandi, silahkan. Andres bisa kalian. Aduh, sungguh indah sekali nih pemandangan alam Papua ini. Khususnya di Biak Numfor.
Oh, bisa. Dai, coba lompat dulu, Dai. Dai, lompat, Dai. Buka sepatu, Bu. Tunggu.